Diuc naanc ganh zinh se laanh cuotv dongh norm dorngx se, laanh cuotv ndau diuc hnangv caa se ngaanc cuotv gengh se hitv se heuc ngorc se gu'deix daaih mborqv nor, ngorc se se maiv buatc daaih se hitv se mborqv se heuc mbuo se oix baeng dueiv se baeng bor dueiv jangx. Biouv nzuov yaac maah. An duqv ndau guaix deix mbuo biouv nzuov. Hnangv ganh guaix duqv maah, nyanc maiv buonc nongc ndau aqv. Norm jiu dorngx hlo goi, nyanc mv nzengc. Nongc kaqv, nongc kaqv dien oc. Hiuv gorngv nanv, nanv mv maaih kaqv nanv. Maa, meih louc, meih ga'naaiv se louc, louc tiux. Mv louc. Wuov, wuov. Wuov, ka'ni zung aqv. Normh jiu normh naaiv. Normh wuov deix fai? Normh, normh fai normh jiu aac? Normh jiu guaengv sai nyei. Normh jiu guaengv nor jangx normh naaiv. Longc normh jiu hnangv. Ndau maaih deix yiem normh, hnangv dongh ndau normh jiu ndiangx daaih nor mbuo longc nyei aqv. Naaic nziex gox daaih ga'naaiv gunv muoc nyanc lorqc oc. Mv duqv nangc fiou hoz cungv mbuo naaic. Meih faaux gong-gaangx, yie hnangv wuov deix deix meih ningv deix se daaih. Wuov ndorm nqanx naaiv deix daaih guai orqc. Deix haaix dangx nyanc duqv guai. Duqv nqanx naaic hnangv. Yie nqanx wuov. Da'fiev se aengx janv duqv ndor wuov nqanx. Hnangv nor se aengx dorh zungv nqanx nzuonx. Ih, daaih hniev. Biaav dimv maaih nor naaiv fungc taux hitv maaih oc. Deix se bun apv nyanc maah. Cen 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 deix se. Deix guoqv. Daaih mangc jiu wuov deix gaax aqv.